Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha ta hi kha hi lwala loko Benny the President a yimisa Gaza hi milenge. Hey, yeah, ne. Yeah, so as you know, Benny the President ya humesa album. As you can see there, page 13 ya va matiko. A ku zangu va xihundla mina loko ni kha ni ta pre-review ya Dideng leyi ku mina ni ta ni yime ngopfu track number 6 ku nga n'wa swigalani. Yeah, so na loko nghena ka YouTube, as you can see, loko ni fika ni nghena ka YouTube, ni fike ni nghena ni ku trending. Yeah, and the whole entire purpose yo mina ni nghena la, to be honest, a ni ta ku chekeni ka Benny the President. I'm not going to lie about that. A ni tela ngopfu yona ku cheka ku tinghoma ta wena ti famba xinjhani. Loko ni fika ni fike ni kuma ni ku boom, hey, Benny the President se yi le ku trending, as you can see. So a hi pfuleni hi vona ku yi le ka number mani hi risimu ra n'wa swigalana, as you can see. So ni ta la hi cheka la. Unfortunately, we're not going to play it now. Yeah, so as you can see, se yi le ka number 10. So earlier on loko ni yi cheka, a yi ri ka number 11. No ka ni nga ha kotanga ku endla mhaka eyi a ri ma swona ku hey, darogezi se yi le ku trend number 10, guys. Ish, until if you can understand this, guys, number 10 the whole South Africa, Benny the President yi le ka number 10. Vanhu kumbe se loko ho cheka laha hansi mi ta kuma ku na ti-artist kulukumba mo na Big Zulu va le hansi ka yona. As you can see, vona ti-artist leti nga la hansi na ti-video leti nga la hansi ka yona. Yeah, yona yi kota ku va yi phusha through YouTube algorithm and stuff like that. It's deep things, of course. Yi ze yi kota ku va yi fika that position, which means loko yi na huge traffic la ku nota ngopfu traffic, loko ze yi va na traffic leyi beka yi break ti-records swo boha laha i trenda. So he's doing very, very great, to be honest, considering that fact ku ya ha ku huma hi to yana less than a day and stuff like that, but already, as you can see, le ka number 10. So it's doing very, very great, as you can see it. So yi le ka number 10, that track. And by the way, I've been playing that track kusukela nampundzu, guys. Na ku mi komba swin'wana leswi nga ku humeleleni laha Master Tsonga Analyst. I've been playing that track on repeat kusukela nampundzu, mani kuma yana to an extent yo a ni za ni hindza. A hi nghene ni mi komba swin'wana sweswi. A ni se heta album ya Benny the President phela. Hele ma swona swa red swi kombile ku hi leti ni nga ti tlanga. Ni tlange track 1, 2, 3, 4, 5 and then 6 hi leyi. Se mina na ha stuck ka track number 6 liya Tsonga Girl. Ha yo hindza nyana swintsanana, but I didn't really listen to it. Ni tlhela ni tlhela ndzhaku ni ya ka n'wa swigalana hikwalaho ni tlanga hi playlist, so swo boha yi continue ya mahlweni. So mina na ha hele ka n'wa swigalana leti nga laha hansi laha ni ta se a ni se ti yingisela masiku ma swona hinkwana swa red. So is doing very, very great. So ni nga ku congratulations to him. N'wina just stay tuned because na to endla ti-video to tala la about this matter. Na to endla ti-video to tala swinene loko yi va yi kha yi trenda ku ya mahlweni. Even other songs hi leyi yi le ka number mani 10, so we can't just deny it. Hi leswi yi le ka number 10. Loko ri amukeza subscribe, a ni ti kombela mi tlika subscribe. Mavurhongo hi ri pfuka, mavurhongo hi ri pfuka, tama mavurhongo hi ri pfuka, tama mavurhongo.